Семейлік полиция қызметкерлері өртеніп бара жатқан жүк көлігіне жедел көмек көрсетіп апаттың алдын алды. Оқиға кеше болған. Қаланың қақ ортасында кетіп бара жатқан КамАЗ-дың тіркемесіндегі жүк отқа оранған. Оны байқаған патрульдік полиция дереу жүргізушіге ескертіп, жанған көлікті қала сыртындағы қауіпсіз жерге соңынан ілестіре отырып алып шыққан. Оқиға орнына өрт сөндірушілер жеткенше оттың өршуіне жол бермеген. Жүргізушінің өзі тиелген жүктің қалайша өртенгенінен бейхабар. Шұғыл көмектің арқасында көлікті де сақтап қалды. Машинам артынан өрт шығып, мен білгем жоқ, мына сатрудник жігіттер 519-шы бартовой номер осы жерге дейін әкеп, мына түсірісіп маған өшірушіге көмектесті, огнетушительдерін берді, машиналарды тоқтатып, олардан огнетушитель алдық. 519-шы маршрут сатрудниктеріне үлкен рахмет айтамын көмектескені үшін.